Welcome to X Touch Radio with Nandi and X. To the X to the ARO. Damn, I made it. Haha. Featuring man. Big money production. Splat. Let's do it. Haha. 2017 baby. Here we come. Yayazi kunjani bomini kongathatha lonto encity yazilomini nawo uphuma emgubeni nangisuke kunzimene bovu kangenseni nkubuda phipeni betiphethe etafuleni zame ndawo peaceful lyrics zami zibhalela kwished hustle and obstacles ngitsho endleleni ngelexesha lamamedi people were so jealous even though kuthi umona kancedi i-life ibe critical ngithi back in the days podcast now things are digital no things are touching kusplash up ithini ndibashaya dismal i-hip-hop ideteste ngafunde encwadini bazamile ukudisa betimanyisi ngapha nangapha bendenza inhlekisa ndisuke nabuyisitrack ndarelisa bashiyeka bedukisa now bandenzela umabophe hlalisa apapeni mna ndada kwifutha kucace kamhlophe usablome kona sisikodini awunafyutha andihasla ndiyashesha ngithi ngapha nangapha bandifakela ipressure ngokukazi ngeqesha ndifake irespect ndibonge nepressure ndisebenze futhi ndazenzela igama zama amashow jonga ke Joe ngenguwe ngencama cause I'm like MTN le ifike ngesikhathi ndiredi ndasitholela umntana osexy ngoku ndiphilele life events look at me I made it, just look at me now. I made it, just look at me now. I made it, damn I made it. Le ndifike ngesikhathi ndiredi ndasitholela umntana osexy ngoku ndiphilele life events look at me I made it, just look at me now. I made it, just look at me now. I made it, damn I made it. 206 talent show namatita we made it 209 talent show ndindedwa I nailed it emzanqeni abanye ba-reacting ngathi ndimlubrap amathathu even nangoku some of them basanqambe grudge nendimonelane mani kumkopani ukuba ndenze njani nekunjonga fani nesikhithi sani ndiyaziphangelela I'm making money and hluphi imali but you see the albums kuni ndaphuhlisa abaninzi could it be love lawyer nesigive easy son bona ndilapha to tell you the fact it wasn't easy don't be so jealous cause you know I made it deep with 2 tracks umama nesibhanga and a sing-along velaphi na X now I'm on the top floor each and every day ndiphefumula fresh le nto ndiyenza qho I'm a hustler the blessing ndidlala ngecash ngaphiya ngabona no don't stress out sathile no splash just understood that I'm from the hood don't spoil my mood cause I'm feeling good ngapha nangapha chicks ngicela idate salute amathela ngishayela iflake gama lami liku-top rate zifans ne-haters zishaya i-debate let's not hesitate it's the time of the splash team let's celebrate Yeah, you already know I made it. I'm right here with my nigga Exo, my mentor. Konkonkonko ya singenile X Touch Radio ngunande ke sana o behind the mic ndihamba neproducer yami uMr Exaro and today is the big day X Touch Radio guys nayazi into bangakaba namhlanje si interviewer uMr X Exaro himself bulisa Mr X manje sibulisele kuwe nandi ndibulise kubaphulaphuli kubo bonke abamemeleyo nesitishi siphela Siyabulela Mr X wamkelekile X Touch Radio ndiyabulela All right sivule ngengoma yakho Mr X Sivule ngengoma yakho ithi I made it ibimnandi sijayivile sisakhefuzela sakhetha umoya All right ke Mr X siqale ke ngenkqubo yethu guys niyazi ke uba ke funeke nisithumelele ivoice notes it's either niyancoma okanye mhlambi niyabuza ku 069 645
1650 069 645 1650. Guys, ningalibali usilandela ke kumakhasi enxibelelwano kwa TikTok singu X-Touch Radio, Facebook X-Touch, na ku YouTube sikhona singu X-Touch Radio. Mr. X, khona into ofuna uyi-eda? Right. Alright ke guys, ndilungise imibuzo for Mr. X. Andiyazi noba maniqale ngaphi because hayi kuninzi ngaye, but ke nevertheless sicela usixelele ukuthi ngubani uExaro. Okay ke sisinande uExaro nguxolile Cuntswana umchawe ngokwakhe all the way from ePortalfred, but I grew up abe-PE Womalokasi. Wow guys, nivile lo introduction. Hayi uthi ukhulele eWomalokasi. Wow. Mr. X, singawe namhlanje siyayazi thina ke bantu abakwaziyo nasewoma. Ndiqinisekile bayakwazi. Thina sikwazi into bangaba uyiproducer. Khasichazele Mr. X lona mhlambi yena uyintoni kanye yi-artist, yi-producer, yi-performer. Khasichazele ngawe nje ngomculo nento zonke ozizo. uExaro yi-local artist yalapha ePE. eGqeps ke sibizwa hlobo bosingoku. So kwayiyo ne-producer, kwayiyo ne-station manager, Wow. So zibambe zonke kwaye ne-performer. So ndilunga versatile, lunga kuzo zonke. Alright Mr. X, siyakubona ba hey uyinto eninzi all in one. Hey uyi-jack of all trades. Okay, sicela ubuza ke Mr. X khakho sicacisele ukuba yi-artist mhlawumbi performing artist kuyintoni nokuba yi-producer kuyintoni. Okay sis. So ukuba yi-artist ke iziqulunqa zonke izinto, but for me ngizawuchaza ngelami ecala. So as a hip hop artist you have to ucinge and then ucingele nabantu aba ubenzela lento uyenzayo at the same time ucingela kwanawe. So uyabhala uziprepare for urecorder, other than that, and then preparation for i-performance ukumaphambi kwabantu wenze lento uyithandayo. So when it comes to producing ke ngoku i-producer uyayazi ba zihlala kwi-backseat kwinto yonke. So ngaba abantu bapha eback bayenza ingoma yakho ukuze iphume kamandi ivakale kahle ebantwini. So it's more like ba wena uyi-chef upha kwa-restaurant. Okay Mr. X, wow. Alright, uthi ke ngoku i-artist ngulomuntu ucingayo ne ubhalayo. Okay, ayicule ingoma. Exactly. So uphinde kwa wena uphinde ube yi-performer, so i-artist leyo. Artist ke leyo. Okay, uthi ke ngoku i-producer ne ngumuntu ophanga semva oyiphekayo ingoma ne, ayenze mnandi, ayilungise, ayixuba, ayifake, ayithini. Wow, hayi siyavuya Mr. X. Ingaba mhlambi yintoni mhlambe kutsalele emculweni? Ukhula siswam. So into nje mnandi khule phansi kwexhego nexhekwazi. So they used to always push us xa sibancinci mos ba makubhekwe ecakweni. So no pin umzi uphuma elokishini normally, that's a normal thing. But so kucawa ndandihamba kuyayicawa yomoya. Okay. So kule cawa yomoya yazi ke kukho izipiki esikhulu ne-mic ne-keyboard. So as umntana uyayibona laa nto uqomba yeyi jonga uyadunyelwa yile nto yenzeka apha. So xa ubuya ecaweni, ndandithanda xa ndibuya ecaweni andiyazi kuthiwa yintoni umthi, ukholo umthi uthanda uba nento ezi-orange ezimuncwa zintaka and then Omuncumuncu. yeah, something like that. So inalaa nto ingathi yi-mic mos nandiyiqhawula phaa ndenza i-mic. So ndibophe icingo ndibophe kwalapha egeyitini. So ke ndicula eza ngoma secaweni but as umntana kubona ungakayazi balela ibhekisayo. Wow, hi guys. Hi, so isuka phaa and then from there ndangena kwaSisinori. Abantu basewoma ke bayamazi Sisinori dancing ewoma. So ndikhulele phaa. So that's when I started to know about indaba yome staging and perform for abantu. But back then it was only about i-dance kubona, because mna ukhula kwam ndandikhulela uba ngaske ndibe lijoni, but iphuphele njalo
azange libheke phambili. So from 2002 that's when ke ngoku I started to write. Okay. Ngibona bibheka ngaphi le. Okay sukuvile Mr X uyicacisa so uthi ukhe waya na kwindawo ye performance like kwi group ekuperformanywa kuyo like into ezifana ne dance ezenziwe nguSisnori so benisenza mhlawumbe i dance ezinjani phayana andingena njani le dance yakho ngokwapha emculweni wakho? Oh, so is more like indaba ye dance incede kwindaba abantu kwazi ukuface abantu. Okay. Kwangonda ngisedancing ndayiqala pha cause ndayiqala I dance ngo2002 so as time goes by ukubona amajita eperforma xa siyo dance like I dance yethu yayingaseyilanduka I dance lekubanjwana ezingqayini it was all about it's all about ukujiva qhani. Okay so ibimjivo I cruise so ke khathi ke ndithi lan ke kancinci apha kulento ye dance so benidlalelwa umculo njani mhlawumbe benijayivela umculo njani? Quickly. Umculo besodlalelwa bengumculo khoyo like ikwaito ingekabikho ke singekayiqheli into ye house singekabikho I house elaxesha uyayikhona qha sasingekayazi ke mhlawumbe ithi so it was indaba ye house ingoyi Von Chaka Chaka iMango Groove kuba so yayazi Mango Groove umculo so okay. But the toughest one ayile Mango Groove cause ayikwabila. Hey hayi mos Mr X ubusezintweni khakwenza amahlombe apho khakwenza amahlombe guys Mr X ke siyatsho ukuthi sibhizi nguye ikwanguye neproducer yethu apha radioweni kwa X Touch Radio njengoba nani niliva ke igama enkosi Mr X Mr X ke siqhubele phambili ke ndicela ukubuza ke ngokusikhawulezile apha emculweni ingaba mhlawumbi yintoni ekwenza into bangaba ekunika umdla ekunika amandla into bangaba mawubhala ingoma yintoni ekumotivateayo? So kuba mina ndicula ke I kind of style ekuthiwa ikasi rap. Okay yintoni ikasi rap? Ikasi rap is like umculo like xa ubhala about what is around you as a kasi. Okay so into inspiration ngamandla ukuba xa ndihamba around cause mna mzekelo nechumi zami besithanda ukuthi sithi sithathe walk so ibis inspiration and then ubone inhlalo yabantu indawo uhlala kuyo and then uyithathe lanto uyizise kuwe what if this it was me kubone and then ke ngokuyayazi ba xa ubhalela into at least yakwazi nokuphilisa abanye abantu. Okay Mr X siyabulela kakhulu ndiyabona ke Mr X kwi profile yakho ne usibhalele pha ngo2009 uthe ubune into kukho into ethi life is really yintoni lento ka life is really album single demo intoni? Oh yayi demo album ndaqala uyenza kuba ndandiphume egroupini because I was in a group called AR Squad so yayi part of dance African Renaissance so thina si African Renaissance Squad so uphuma kwami egroupini ngenxa yoqhekeko ndaye ndaqala ke ngokisolo yami. Okay so wabhala le lantuka ke ngoku le yintoni demo album guys andikho familiar kakhulu ke terms zoba yidemo xa kutheni yisingle xa kutheni. Okay fine Mr X kakusicacisele ke ngalo life is real lo life is real uqulu unqe intoni yintoni lapha phakathi zithini ingoma yayisithini injongo yoba mawube nale demo album ethi life is real wawufuna ucacisa ntoni ngayo? Okay, so Life is Real was all about me iskakhulu. Okay, because xa ungumntana unamaphupho and then when you lose a lot in your life like relatives ne-parents and ne-role model ojonge kuzo and then uye uphele usithi like akho nto noyenza so kuphelile. So that's when I started to write that album, It Life is Real. So it was all about me and what I see around me. Okay, khawusichazele mhlambi ngeziphi ingoma ezilapha mhlambi ke sizama uqonda nathi sizinike umfanekiso ongqondweni zeziphi ingoma ezipha kulo Life is Real zithini? Okay, ingoma ndaqala ndayenza noNomvuyiso Pikuli from eWomachi Street. So ingoma yayisithi ubomi. So ndalandela ngeyesibini yayisithi it's over then isithathu yayisithi enough is enough but ke ezinye ndizilibele so okay masiba mapho Mr X sinayo kwi line up ingoma ethi ubomi ke siyive guys just nje ukuthi hlwa apha kulela ntuka ka Mr X. All right masike siyidlale.
emhlabeni fana ne-flood you can't live it twice okanye ithi nje okwesimkhathi xa sibona kunzima always isikhala ngebhadi sesiqala ukuxhomekeka so that's why sihlupheka ezweni kunzima nokuqaleka isizwe sundu siyaqhekeka budlobongela buyaqhubeka izimilo zabantwana zatwebeka namajita eyamithisa after the peak wabantwana so kulapho vuka ingxabana utatathi kuyohlukwana abantwana bakhuliswa ngokuxoka isikhulu ezingazimintsana after so many years xopha umenyane vuka inqala cause ubomi esiphilayo bufana nje nencindi ekhala that's why xa bebodwa ubona inyembe ziphalayo omnye ke enzingabomi cause embuhluphekile mother have to hustle on the street ukuze umntwana laletyile do all those things cause kufuneka efundile even naseklasini usisha yedwa hlala ekoneni njengegusha emnyama edla yodwa emadlelweni imebe nzima ichaza cause ehlekwa nasesikolweni to win without the fun is not so easy at all even wesixa umjito just to wake up and fall ungamazi ngethilizwi engashayine khona every time I go around I don't see any changes except poverty and the black clock accompany the pages if you struggle don't give up I've been through those stages Well, yo guys, andifuna uphosisa. I am so excited to interview Mr. X ke apha X Touch Radio, the producer, the music writer. Hey, hayi uyinto yonke Mr. X. Siyabulela ke Mr. X ke ngengoma yakho. Hey, sizibonele sizivele nathi sabana umfanekiso ngqondweni wale ngoma ithi ubomi. Ubusithi kanene ithini kanene enye ingoma yakho phayana kule album yakho ithi Life is Real. Yayikhona ingoma esithi Enough is Enough. Okay, and enye yayisithini kanene? Yayisithi ikhona isithi Exaro ikhona isithi It's Over. All right. And then ke ngoku Mr. X xa siqhubekekayo ke pha ngo2015 siyabona waphinda kwakhona wabanenye into kuthiwa intoni yi-demo album. Enye demo album. So ngicacisele ngale ohlobo ukuze understand i-demo album. Uyayazi ba now is not like back in the days. Back in the days xa wenza umculo elokishini. Yeah. So that thing is not professional. Okay. Yes. So nyas recorder. So that is a demo because you can't take it to your radio uyidlale because there's gonna be a lot of errors kulondo leyo yakho because in terms of equality izawubi poor. Okay. So we call it a demo and then ke ngoku xa yilo recorder kwindawo is professional. And then ke ngoku ikwazi ukudlalwa kwindawo yonke. That's when you call the album. Into onokwazi uyithengisa. Guys, nivile umahluko phakathi kwe-demo album kunye ke ngoku ne-album. Yo, hayi guys, abantu bomculo hayi badiphu siyabulela ngaloo nkcazelo Mr. Exaro, siyabulela kakhulu. Mr. X apha ngo2015 apha ngo2015 siyabona into bangaba ke ubuphinde kwakhona wabanenye ke idemo ethi Love ne Anger and Pain. Hey, so ke ngoku mna iline yam of questioning you ndisakubuza about umculo wakho yaqonda. So ndiyeza apha ekuproduceni. Ndiphinde ndize nakwezinye endingazozithetha ngoko. Khake ukundicacisele ke ngoku lento ithi Love Anger and Pain. Love Anger and Pain, I mean like sana wawungakanani ngokuba even kwa ngo2009 ngokuba ubhala lelantu ka yokuqala le demo album yakho yokuqala ethi Life is Real. Khake usicacisele ungakanani wawundawoni mhlamba use preschool okanye use primary? No. Ngo 2006 wena sisiwam ndandi kwilando ndandiqala ungene high school. Okay, waqala ungene high school. Andiqala ungene high school so ke but ke ndisandophuma kwi pha kwezinto kuthiwa yi-junior sasithi junior primary. So from there Love Anger and Pain ke ukuyena namenza ngo2015 sekudala ndaphuma esikolweni sesenqala ungathi ke ngoku ndiyabona apha ebomini. Hey yo guys, ndicela uinterrupta Mr. X apha sine message esuka ngapha eCape Town isuka ku Mr. ngubani lo nguMr. Bandilona Mr. Nota. Okay, uNota uthi hi Sis Nande and Mr. X, very interesting interview and it also inspires other people. Keep it up guys, we are listening from Cape Town. Siyabulela ke ku Mr. Nota.
Ey hayi abaphulaphuli bamamele ngenene nangenyaniso siyabulela guys. Ubusithi ke Mr X ke xa siqhubela phambili ubusithi ke ubundawuni ke ubungakanani buse preschool. No, yabona ngelaxesha alika love, anger and pain. Yeah. La moment it was like the moment endandikuyo it was all about anger at that time. Okay. Because ndandine anger because ngelaxesha ndingeka realize how to handle life. Okay, So okay. ndiqala ungena kwezinto zamathando. So la album it was all about what I went through and ke ngoku ndandine anger because ukubona ba uye uzibone usendaweni ethile xa uqala uthandana because Yeah, xa bukele yeah. TV ni mosu uyazibona ba Oh, Rich Foster. kwathini yabo kanzeki ke ngokuphela ukubala umsindo qoma unando nendawo esicapukela abantu because uye ube nalanto ba yejonga nalo muntu ndinaye sijonge pha but umuntu akudisappoint. So la album mostly it was all about love. Okay, so it was about your own experiences Yes. mhlambi kwindaba zokhula kwakho, indaba zothando, indaba zohandlisha emotions Yes, zakho, indaba yo interacta nabantu most of the Yes, it time. was all about All right, zithini ke ngoku ingoma ezilapha kule album yakho? Kule demo album. Yo, Stand to be corrected. Abona ke kule album ke eyona album ndabona nyani ba I can write and that was successful le album. Wow, Mr X. Because ulanduka life is real. It was my first so sayibhekele ndawo ndayenza nje but zange yenzeni. But le album ndakwazi ukwenza launch yayo ndifumana iplatform kujoint ekuthiwa ka9 eWoma Yes. really so that's when ke ndafumana ifans kakhulu and yandothusa lo album but ingoma zazilapha inengoma ethi wenza isibhanqa njoka iyazwa kakhulu ngabantu. eWoma. Yes, eWoma Okay. wenza isibhanqa and then kukhona ingoma ethi have you ever. Okay, and Yes, nenye yayisithi yayingu have you ever ingundenza isibhanqa yayikhona esithi uvela phila exayithandwa kakhulu ke woma. Okay, Because okay. abantu babendazi normally ndicula ingoma as emotional. okay, So okay. kulaa ngoma ithi uvela phina X ndabothusa because ndenza something different like ngelixesha ngene trap style. Okay. So ndangathi ndiyabhenda kancinci so abantu bothuka ba aw uyakwazi lo nto ucula hlobo kani. Wow. So but ke ezangoma sinazo because xa uqala izinto ze-studio nendoni uye uface challenges ko-crasha kwe-hard drive so phela ulose izinto. Wow. Yeah. So Mr X apha kwiprofile yakho ndibona ukuthi kwalapha ku2015 ne kule album yakho ke kule demo album yakho ethi Love Anger and Pain unayo ingoma pha oyibhalileyo ethi mama. Khakusicacisele ngale ngoma ethi mama. Kwakutheni uzubhalele ngoma ethi mama? Okay, so la ngoma yayisithi mama ndasamplisha ingoma kaBrenda Fassie ethi mama yazwa kakhulu ba mama rest in peace. Okay. So that's when I lost grandmother wami so ndaqonda le mandi ibhalele yena because ilife yayithanda ukuba ngathi yagegela so ndandikuyi deep emotion that time kubone. So ndandiface a lot of kubone inhlungu yayinhlungu nje ngelaxesha so ndandibhalela yena normally ndisithi makalale ngoxolo how is life now. Wow. So Mr X ke to go back a little bit because ndiyakuva uthi uthetha ngo grandmother ne Yes. awuthethi ngomama awuthethi ngotata so does it mean into bangaba mhlambi nawe ungomnye wabantu endiba interview shileyo apha eXtouch Radio abakhuliswe ngomakhulu mhlambi inoba kwenzeke ntoni kumama akho mhlambi why ukhuliswe ngumuntu ongumakhulu? Okay, so umama nge to tell the fact yayingabantu. Okay. Yayingaba abantu baselayo. So wawushiya ke lo mhlaba in 2005. Yo, wawungakanani ngo2005 Mr X? Yeah, no, zangasweleke not 205. It was 202 yena. Okay. And then ke ngoku ndandise junior primary that time ndifunda grade bani ngo grade 6. Okay. Yes, yayingu standard 4 back then. Yo. And then in 2005 ke ngoku wabe uyashiya umakhulu. Nomakhulu wakho umamakho nomakhulu wakho bakushiya usemncinci still. Yeah, but at least umakhulu ndandiku grade 10.
yo and then ke ngoku Mr X hayi ndaske ndaba interested ke ngoku apha kule ndaba. Okay kodwa wakwazi uqhubekeka nelife, Yeah, waqhubekeka yo. nomculo, Yo, it was wabhala, difficult. Yeah, wathintini. yeah. So le ngoma ke ngoku uthi ubusenza tribute kumakhulu ne, usithi makathi rest in peace. Yes, because umama zanikwazi ukukhula naye. Okay. Zanikwazi ukukhulela phansi kwakhe, so all the way benikhulela phansi kumakhulu, so ibinguye umama. Okay, hayi ke hayi guys nizivele guys into bangaba just because ungenabo abazali ukhule without your mother, ukhule without your father, mhlawumbe ungena family, ukhule njengo Mr X lona ukhula mhlawumbe ke ukulonda ukhula kuyo umncinci, doesn't mean into bangaba guys hamba mboze yelisa. Ndicela ubuza ke Mr X apha kule line up yethu yengoma ingaba mhlawumbe ngeyiphe enye ingoma mhlawumbe onosidlalela yona apha emculweni wakho lo sinaye apha e-studio. Okay, so kula album esi Love Anger and Pain, at Yes. least ndakwazi ugrabha one of the track ezithi Have You Ever. Yes. Apho ke ndafeaturisha uAmazonda DJ. Wow, ndiyama guys Mr X waziwa ngabantu abaninzi apha eBhayi, ePort Alfred, KZN, Joburg, Cape Town, hey andiyazi guys bandingabala ntoni nangapha elantukeni komaZimbabwe, izininzi artists zakhe ezilapha eAfrica. Mr X kakusidlalele lengoma ithi Have You Ever. Have You Ever, masikhe sive nayo ke sizama uzenzela umfanekiso ngqondweni. Inkosi Mr X. Okay. Have you ever been in love isixelelo uyathandwa kanti ngale lonke loxesha semo uyaqhathwa manje disclaimer esithomeni wena uhlala usisikhokho kanti there's no feelings at all ubrain washwa ngenqoko uthi uncame into nayo kuba ufuna umonelisa awulibali usithi yathandwa kanti uyazikhohlisa ixesha unawo uspenda naye London manthembisana thina sofa silahlala kanti izindetho zomzuzwana imali nayo ispenda kuye kuba ufuna bukeke egqibeleni ukushiya wedwa nentsaba zihleke mibhaze ngiwemdyelela ubuso lokhu honest nomethi ngangele benjani kuwe it was the best maybe wazama ukumphucula ngona walivukuvuku thina umnxeba umzamo ukusehamba ngobusuku akanangatha lo forward uyelibali insukaphi kuthi umfumene njani wena ubabini insukaphi imali eninzi usipende kuye maringo ke libala marote kuzoba right so musuku khala extrathweni uhleba ngawe shomeni yakungcolisa through all these years ibe ngubumonwabisi memories usiphenqonweni usoloko umcinga lo ngixesha ubune busithi ibambile insinga awuyazi noma uqale ngaphi ngoba ingqotha tibeka now you left alone ebomini uyahluleka this is not the end of the world ethembeni bambelela marote kuzoba right into nje suba ikhalela that's love we're going through yeah that's love we're going through you better believe or not. We're so lonely in this life. Fake friends around and no one to love. I can't believe in how I got stuck. Not forever. Deep down inside your heart, we're born as champions. Let's make this living worth the while. Have you ever been lonely usifeel so homeless izizalwana zisaboyi uzibona hopeless when you try to be strong izinto zeziba west akhonto ingcono uyicingayo ubulawa sickness washwa ngumama nomakhulu nothing else helpless inyani wayifihlela umncinci awumazi notata ebomini yabethakala nethemba sewalahla awuhlala khona ujongwe nje ufaniswa nempahla endala awuphakela ucinyile umane owakusekho konwapha uswele indawo yohlala nimchala soloko unexhala awulazi ungumslothini nahlenje ukhonziswe emnyango ubona abantu benwabile wena ufilisha usenhlamba wakuba wesifuna ulila ngoba ufumana ithando oxela abantu inhlalo yakho iba yinto yohlekisa uhamba uhletyona ngabantu lonto ekuncuthekisa debate bakuboncumile bari ngaphakathi kubuhlungu into uhlobo zikhona wena ufilisha unesuku ongabikho sekhacinga emva uzawulala utyendoni nathi kuphela come for you extrathoni unenhloni kuba unxibana nempahleni awuzibonela intweni all you wish for is a better life for you kuhamba extrathweni uhambile nawe wabona ubunzima emaqeni you call yourself the one kodwa ama-apple ngakhona ulifuna uthando lwangaphandle nakhulu ubethekile namaphupha nyamalala ebomini uncamile kokubuya ngapha mntasekhaya okwenzekile kudaliwe qinisibini betulo phansi ukhombise ezulwini khona usomandla angakunceda aziphela ngimini We're so lonely in this life. Fake friends around and no one to love. I can't believe in how I got stuck. Not forever. Deep
down inside your heart. We're born as champions. Let's make this living worth their while. Kuqhwaba izandla apho. Wow, Mr. X, you are so gifted. Thank you so much. Thank you so much. Guys, as I've said, sihleli no Mr. Exaro. Mr. Exaro ke nimvile nithe uyisinga, uyiperformer, uyiproducer, uyiartist, uyinto yonke. Mr. X siyabulela kakhulu ngale ngoma ithi Have You Ever. Ndicela ukusicacisele man further ngale ngoma as far as I understand ne uthi wakhuliswa ngumakhulu, umamakho wakushiya. Aha. So ngoku by this time ubhala le ngoma khakusicacisele mhlawumbe uba ubundawuni bekusenzeka ntoni. Okay, so ngexesha ndibhala le ngoma, le ngoma zange ndiyibhale ndikhuphe immediately. It didn't work like that. Okay. Ndayibhala ndisenhlungwini kakhulu le ngoma. Yabo, from facing back relationships zami endiphuma kuzo, ndabhala la first part. Okay. So the second part iza ke ngendaba yokuba uyazibona ba ushwe ngolomntu ubujonge kuye. Secondly, aba bantu buthembele kubo ukuba baza kujonga ngoba sengumntwana. Ubone ba abanaxesha lakho baphila lives zabo even though babexelelwe ba Joze nijonge lo muntu. So ke ngoku ehambeni kwexesha ndandihlala notamkhulu ngela xesha. And then ngexesha ndibhala le ngoma kungelixesha ingathi nditshintshelwa nanguye. Hayibo. Yeah, because waye kwiroom ndandihlala kuyo ndihlala naye wakhatha off umbane ba andikwazi uzonwabisa because ndane system enayo andikwazi la mculo. Secondly, noba beniphakelwe endlini yaphela lonto ngoba wayithathe unkosikazi wesibili. Okay, so ke ngoku Mr. X lo tamkhulu buhlala naye mhlawumbe ubuhlala naye phi? Besihlala kanye pha eWoma kwindawo ekuthiwa kusencayisa kubantu abayaziyo kuthiwa ke idibene kwane New Town, so abantu baseWoma bayazi kakhulu. Okay, so lo tamkhulu yena ebeyintoni kuwe ngumyeni kamakhulu wakho okanye kwenzeka ntoni? Yes, ayingumyeni kamakhulu, but to me it was a step grandfather, but ibingutata cause ndikhuliswe nguye ndakhulela phansi kwakhe. Wow, another thing, so ukhuliswe si step grandfather. Yes. Wow, Mr. X. So ke ngoku uthi ke ngoku le ngoma yaze yathini kwi second part yayo? Khawuphinde ucacise. Ku second part kaloku yile ndithi bana wakhathisha umbane obheke rooming because ubungxola. Yes, because ngumuntu yayingumuntu ke o stereotype ba funeka kumanyelwe yena yedwa ke komnye umuntu onothetha ba unento funeka ipermission ifumane kuye. So it was that kind of hard life, but ke indlela endafunda ngayo leyo even though it was too painful. So umama waye wamtshata emva koko waye waphela nendaba yoba mandiphakelwe. So yes, it was a difficult part. So kwafuneka ndimncinci ndinjalo ndifumana indlela yokuba mandibe nento yokutya ndizame ke ngokuba ndikwazi nami uphangela ndichole phana pha. So it was like that. Okay guys, niyava abantu apho basuka khona Mr. X uXaro X-Touch ke uowner ke X-Touch radio kunye no X-Touch Records ke niyamazi ke njengokuba ngaba sinaye apha e-studio niyamva imvelaphi yakhe into bangaba akakhulanga soft, le soft life akayazi le soft life uzikhulele nzima but yaba ngumuntu ozizameleyo into bangaba makabe sendaweni ethile. Okay Mr. X, moving forward ke kule ndaba ye demo yakho ye album ethi Love, Anger and Pain ne. Yes. So simuvele forward ke ngoku ndifuna uqonda into bangaba after this ke ngoku ye Love, Anger and Pain ne ingaba mhlambi bezikhona mhlambi ezinye izinto ezipositive mhlambi in terms of ke ngoku ekuqhubekekeni ne life yakho mhlambi ingaba bezikhona ingoma ozibhalileyo ezinspirishileyo mhlambi ozibona ngathi uphumelele okanye ngathi uphumile kulonto ye Love, Anger and Pain? Ewe zeza khona sisi because indaba
ngeyokuba after ndenzela Love Anger and Pain, Yeah. that's when I started to get a little fame from kwindawo endiphuma kuyo. So from there ndayenza ndayilauncha, it was successful because ngelaa xesha ndandiyilauncha i-Airport Valley gave me a lot of support and kwaye kwagcwala isitrato kwijoint ndandisenza kuyo. So it was kind of like amazing thing because uqala kwam ucula ndingana support ingako, so ndandimana ukuya kwishow umzekelo xa kuthiwa kwishow kuloo ndawo ndiye Uyoperforma. ndifilishe omany more nam Okay. until ndafumana ke kwiplatform yokuba mandimenywe eshowini ndibe kwiposter then ndiqale ke ngoku namagxa ke ukuba Yeah, ndi-artist ngoku. So ndasicela kwindawo ezininzi wena platform zokwenza la launch abantu bathetho apha naphaya, so but umawande wakanine womwayine wanika i-platform and then ke ngoku ndayenza launch yam and it was successful. That's when abantu baqala urealize ukuba hey lo muntu uyayenza le nto ayenzayo. Wow, good Mr X, siyabulela. Ndiyabona ke ngoku Mr X as I my reading mosi i-profile yakho oyithumeleyo apha kuthi ne ithi apha ubukhe waba nayo nento ekuthiwa yi-mixtape. Khawuqale qala usicacisele yintoni i-mixtape? I-mixtape like umzekelo kukwi-original beats. Yes. I-beat yenziwe ngumntu from scratch ekuqaleni ade igqiba. So i-mixtape it's more like umzekelo udownload i-beats. Yes. Okanye kwi-beat ozenzayo umixe umzekelo nengoma zabantu lento kuthiwa i-sampling. Yes. So iba yingxube evanga enjalo ye-beats because awukwazi ukuthi le yi-album xa ungathi i-album but mixtape album because inento ezibandakanya abanye abantu sebephumelela. So ezi zinto ke benizdownloada ntoni kwi-internet? Yes siswam. Download i-free beats normally xa ungena kwi-internet uvele i-free beats uyazifumana pha but awukwazi uyibanga uthi le yingoma yam because inento yomnye umntu, so awukwazi even uyidlala umzekelo kwi-radio station ezinkulu. Okay Mr X, siyabona ke apha into bangaba wenzeke lo album yakho kanye lo demo album yakho ethi Street King. Khakusicacisele yintoni uStreet King? I-Street King ukayihleka ke liza xa. Ndifuna uhleka. I-Street King siphuma e-Airport Valley. Wow, Airport Valley. Airport Valley. So abantu base-Airport Valley bebendithanda kakhulu, awonlayi. So kwindawo bendihlala kuyo abantu bebendikhusele kakhulu. Yes. Because bendidila nabantu umzekelo abathengisa izinto zitshaywayo namantombazana asupporta lo mculo wami. So yayazi mos xa uyi-local artist uyathandwa everywhere. So no matter kwenzeka into kum then abantu bebexhuma bandiprotect because bayazi ba lo mntu ngulo mntu sivisa kamandi around ekuhlaleni. So i-Street King sizophuma pha, so no matter uzawuthi wenza ntoni kum uyayazi uba ndine-backup enzima, so kunzima. So was i-Street King. Yes, so sizophuma pha igama lithi Street King. Okay, apha kwi-Street King ke ngoku zeziphi ingoma ezilapha? Ku-Street King unofumana ingoma ethi I Made It. Okay. Yes, ufumane ingoma ethi Splash T. Wow, Splash T. Yes. Usplash lo ndimaziyo. Yeah, uSplash T producer, friend, family, like he's more like a brother. Because by the time I was facing a lot, he was always there in terms of bandingaphakelwa. Wayexolela undibiza ashare nami isoporo yakhe. Wow. So in terms of producing wayincama yonke into ba uXR ufuna urecord i-album uzawuncama yonke into afocus kulo XR. Ukuba kwi-album umzekelo artist elwa nam uzawuxolela ucover for me la artist mayiphuma ecaleni unless ilungisa izinto nam. So to him I was the most artist ayithandayo ehloniphileyo, and no matter umzekelo ndisixela uba andifuna ubhala man andikho eager to write anything but uzandipressurize jonga ezalo sisikhala kakubi wena sifuna i-album. So it was that kind of guy and motivator in everything. Okay. So ke ngoku apha kuthi kwi-lineup yethu sinayo ingoma ethetha ngo-Splash T. Ikhona. Hayi ndicela siyidlale
guys, uSplash is one of the famous and most popular beat makers apha eWoma. Guys, uNtswempu ngumuntu osebenze kakhulu no Mr X, and yamazi ke uba is a very close personal friend ka Mr X, and ezba esitsho ku Mr X ba is like a brother. Sicela ukusidlalele ke Mr X le ngoma ethi Splash T. Right. I wrote this song for you, Splash T, man. You're playing a big role in my life, man. Appreciate all your deeds, man. Ngithuba ngilahlwe alligator ngibani wazama ukungithola ngibani lo uhlala esidina xa sengifuna ukurecord ngibani ohlala enakekela kuzileke yamva yenge-order uyinsike ebomini bami ukuyinqothela zemimoya. You are my right hand ebomini bami like a soldier ndlela le undikhathalela ngayo as if I'm your youngest son. Ubaba bahlobeni nami nguwasarate u-1 bani beshara nami isoporo xa khaya ndingaphakela bani ohlala ngithuthuza xa ngamatheri ndidyolelo bani ohlala endilwela xa phandle apha ndimonelo bani ondifaka i-peer pressure benokwazi ukurelease ngale ngoma ntela ukubonga boya kuba ndiyasithandisa xa i-left hand ukekela nguwe hlala umqinisa when I'm taking the wrong way nguwe hlala umbhekisa manje qala udideka nguwe hlala umcebisa mabe zama ukungikwatisa wena ngithomalalisa cause you always be there since ever need something beats recording I mean everything every time I'm down you there to lift me up whenever I feel empty you there to fill me up you like a brother to me cause you supported me like the days before Jigel was the artist the city I'm the reason for paying BMP the senior yakutula but then you stuck to me you say they better leave I'm going nowhere I was planning to leave but decided no ways you got my back every time uqanda sebunzima yabandithetha ndigqithisa qaphela amazwi emlonyeni you are my truly friend I just wrote this one for you man just for you Splash T cause I got you always and you got my back you never turn your back on me you never neglected me anyway you never ignore me you always sacrifice your time for me always you are my true friend man thanks for being my friend and also for being my producer. Well, guys, we back on the Dial X Touch Radio. Siphethe ingwenya ngokwayo ke iproducer, iartist, iperformer, usostishi, Mr Exaro. Mr X kaneni uzithe ngubani igama lakho? Nguxolile wakwaCuntswana ingumtshawe isiduko ezalelwe kumhlaba wasePort Alfred. Nizvele guys. Yo, hayi siphethe ingwenya guys ke. Njengoba sitho ke guys uMr X ke esithi ke i-inspiration yakhe it's about ikasi life yakhe it's about what ke into athe go through zona. Mr X kule lantuka yakho ithi Street King ne ubuthe mos community ne ibi protector andithi njalo so apho buhlala khona eWoma ingaba mhlambi kakusiphe kancinci ngaba mhlambi into le yenzekayo mhlambi ukuze ufumane igama lithi Street King uwazi ukuthi nyani i-community ukukhathalele big protect. Okay, first thing first is just okokuqala when it comes to performance bebephuma bonke phakathi alala support uX. Wow. So and ke ngoku ukuba ucimba bakhona endaweni ndiperforma ucimba wena uzawuvela uX umnike one track ugqiba uthi hayi next ayenzeki lonto le ufaka imali for sure kuba uX makaphinda so they got my back and secondly ke ngoku ndandivela kwindawo ekuthiwa kwakhona indawo ekuthiwa iCandles Art Center so isoloko kubona ijongene neartist isinike platform ya perform so it was a big platform eWoma le so ndathi ndibuya apho and then kwakhwintwana izazama unroba but ke zazaba successful because zagxotha ifone and then zandihlaba emqolo ngestu driver but azange ndinake ngelaxesha until ndixelelwa ke ngoendlini ba hey fondini umqolo wakho umazi ugcwele ligazi because awuseshushu so xa ndixelela amajita ke ukuba kwenzeka lento bandixothelwe ifone eyokuhlatywa nayibona mva and then waba khona umjita oleqisayo waxela abanye baleqisa at least babamba kanye umain lo so ayike wabethwa ngabahlali. Okay, wow guys nivile uMr X into athe go through zona ne protection ayifumeneyo kwi community. Hayi Mr X khakwenenza amahlombe apho ke kwi background guys the producers
Wow, siyabulela kakhulu ke guys community yaseWoma nakwi-fans nakwi-supporters zika Mr X ke up to that point. Mr X siqhubekela phambili ke ngoku ngeziphi ingoma ke ngoku ezinye ezilapha, because apha kule yami into ndibona into ethi I made it the journey. Khakusicacisele ke ngokuba I made it not the journey uthetha ntoni? I made it ke ingoma nansithi, as you know, xa ufumana ifame and then uzibone ba ukulalevela xa ujonge back mos yayazi ba udlule ezintweni and then uzibone ba hey jonga no matter ngoku nokwenzeka ntoni I'm strong and akho nto inophinde ngokubambe indleleni yami. Yes. So I made it all about that, but now I made it sendaweni phezulu because usuka kwami eWoma elokishini ekuhambeni ndirenta ndihlala eroomini eback ndaye ndanda encourageka yokuba hey kunzima ngoku because apho ndirenta khona i-owner izawuthi umntana ufuna iroom so ndiphume ndingena so until ndaqena isibindi ndayohlala kwi-flats zaseWoma Link. So since then ke ngoku I was like kubantu endikhula nabo endishomene nabo I was like hey jonga ngumlungu ngo uthi Mr X so wazikhupha kwikasi life was upgrade wahamba wohlala kwi-suburbs eWoma Link. Wow Mr X, that is huge guys. Niyava ke what an inspiration ke Mr X, umuntu okhule without parents, okhuliswe ngumakhulu, waluza umakhulu esemncinci, wakhuliswa si-step grandfather, waphindwa wakhuliswa i-community, wawoyazi ngabantu be-community ne-friends and all. You definitely guys you can also make it like Mr X. And then Mr X waphinda waba nengoma ethi the journey. Sorry Mr X uxolo ndicela ubuza I made it lo nomenze kophunyaka mhlambi ngeziphi ilantuka achievements ozifumeneyo ngo I made it without leyo ba mhlambi mawumke zange kuwine mhlambi something? I made it it's all about kubone yonke la journey tidlule kuyo. So in 2006 uqala kwami ufumana recording deal kumjita ekuthiwa ngusivuyile womasivuyile Mtengwana but abaninzi bamazi ngoselector. Okay. So in 2006 waye one mema wathi ba uzuze pha kum sasidance sonke ke. So yangunyana walosisi wayesesidansisa. So for me ndandibhala phambi kwakhe sicula besihleka. So ngoku uthi kum udibana esikolweni eshowini ba uyafuna ucula ndithi kuba wayazi ba ndidla ucula nje athi hayiza yo hayi ke nami ndiye shem ndizithuthe ndi xa ngisithi ndicimba ke mna ke ngokokwethu ke kudala xa une vision ye studio ubona studio commercial studio not a bedroom studio. So xa ndifika lo muntu une computer plus ne guitar speaker esincinci. So I'm like undibizela into engekhoyo because I never knew that i-studio siqala e-computing. Okay. So wanbiza wanixela ba hey jonga hayi ndiyayazi ba wawutyhala so khabethe so ndiqombe ndithi ke mna ke awuzobetha nje athi ayenza kudlalela ibeat. So abize ke namajita caba bebeyi-crew ke lo AR squad mina ndafika ndangenelela kuyo wandinika ibeat. So ke athetha amajita ba hey ayifondini siyakwazi kwathini so ke kuzofithe kule group katyhale. So ke mna I'm like zindwana ezi like ziyandazi bendibela phambi kwasakho ngoku ukuze ndifithe egroupini beka ndixelele bona okanye ndenzele bona something but I was under impression ba nami ndiyafuna ukucula. So usifithe wadlala ibeat ndothuka hey uyakwazi nokwenza ibeat hayi ke nami ke ndabhala shem lo 10 lines wami ke 10 lines kaloku 10 lines because bengakwazi ukubhala because mina bembhala 20. So just to make things easy ngabhala 10 lines ndacula hey bakhuza ajonga uyafit. So sisinori athi kubo hayi man ngifisene zeni ingoma hey ndiveke lamajita hayi ingoma ichoka manje chorus hey xa ifika kwi lyrics mina ndiqhele ubhala 20. So they expected something big because bona abantu studio. So mna I'm in a lower level according to bona and then xa ngisithi hey kubhalwa 2 lines umuntu agqibe so unishiya ndisamamela that Buddhas, this is not the way of ubhala man. Need something so that axole into ibhaleyo ayivisise uthetha njani hayi ndibabonise ke ba you write like this and then they say okay. So saqala pha ke kusabhala ingoma and then iyaqhubeka
2006 kwakuyi-Woma Talent Show sayiwin. Wow. So saphuma number 2. Then after ngo-2009 igroup seyiqhayekile kwakho into ekuthiwa yi-Woma Talent Show again. So ndangenela as usual, so ndabamba number 1. Wow, congratulations Mr X, siyakuvuyela. Ingaba mhlambi sinayo ingoma yakho ethi I Made It apha kwi lineup yethu ke siyiveke sivuba mhlambi ithini indlela obhala ngayo, like mhlambi utry uva istyle sakho. Oh, okay, ikhona sis. Okay, khasidlalela. It's E to the X to the ARO. Damn, I made it. Haha. Featuring man. Big Money Production. Splat. Let's do it. 2017, baby. Here we come. yayazi kunjani ebomini kongathatha lonto engisithi yazi lo mini nawo uphuma emgqubeni nangisuke bunzimeni bovu kangenseni ngiquba udaphipheni betiphethe etafuleni hayi zame ndawo peaceful i-lyrics zami zibhalela kwiseti hustle and obstacles ngitsho endleleni ngelexesha lamamedi people were so jealous even though kuthi umona kancedi i-life ibe critical ngithi back in the days kodwa kasithini now things are digital no strings attached kusplash up ithini ndibashaya dismal i-hip-hop is the test engafunde encwadini bazamile ukudisa betimbayanisi ngapha nangapha bengenza inhlekisa esuka nabuyisa itrack ndirelisa bashiyeka bedukisa now bandenzela umabophe hlalisa apapeni mna ndithatha kwifutha kucaca kamhlophe usablome konesi sikodini awunafyutha andihasila ndiyashesha ngithi ngapha nangapha bandifakela ipressure ngoke zingeqesha ndifake irespect ndibonge neplesure ndisebenza futhi ndazenzela igama zama amashow jonga ke joe ngenguwe ngencama cause I'm like MTN le ndifike ngesikhathi ndiredi ndazitholela umntana osexy ngoku ndiphilele life events look at me I made it, just look at me now. I made it, just look at me now. I made it, damn I made it. Le ndifike ngesikhathi ndiredi ndazitholela umntana osexy ngoku ndiphilele life events look at me. I made it, just look at me now. I made it, just look at me now. I made it, damn I made it. 206 talent show namatita we made it. 209 talent show ndindedwa. Well, see back in the studio sana no Mr Exaro, Mr X ngokwakhe i-performing artist. Guys ke nizivele ngokwenu ke i-background yakhe Mr X up to now, i-journey yakhe ke up to le ngoma yakhe athi I Made It ephuma pha kwi-demo album yakhe ethi Street King. Ngoku ke guys simove forward ke ngoku Mr X guys akayo rapper only ye hip hop and abe yi-writing artist acule. Guys Mr X yi-producer khakufaka amahlombe apho wena sibabalu. La guys sikwisigaba sesibini ke ne-interview yethu ka Mr X Mr Exaro ngokwakhe ke i-producer yethu enkulu eyaziwayo phofu naseWoma jikelele ezibandibalile ke guys indawo nakomazim nakoma KZN naphi na unazo ke i-artist Mr X. Yebo sisina. Usekhona usemandleni. Ndisekhona ngisemandleni. Hayi ingoma zakho ziyandimangalisa and ke ngoku iyandimangalisa into bangaba umculo wenu into bangaba ungadlalwa kwi-mother radio stations ezifana nomhlobo inkqubela nentontoni but ke we thank you ngento bangaba uqale i-X-Touch Radio. Enkosi sisi. Okay Mr X ke kwesisigaba sesibini ke siza kubuza about into yoproducer umculo. Uyiqale njani lento yoproducer umculo? Uyiqale nini? Uyiqaliswa yintoni? Okay, so indaba yoqala uproducer iqale in 2012. Okay. So into yandityhalela apho ne ngokube senza umculo ndiproducer nguSplash. Yes. I was always eager to learn. So ndandisoloko ndiyamncedisa noba wenza ingoma zikabani soloko ndiyamncedisa then sifunda sonke but ke ngoku in 2012 kulapho ke ngoku mna nomjita wam sayakhona nje ingathi into engathi ingxabano because ba ndandiyazi ba uproducer mna nomnye umjita so kungenelela ezinye intwana zazikuye before zamshiya nje kanjalo so ndithi kuye
awukwazi ubeka abantu first ndibe ibindim nawe umuntu besoloko esokole senza lento kwathini so abantu noba bekaqala sithi so umjita wabe busy uyakwazi wena usiproducer kwathini so ndaphela ndiphuma ke ngoku ndamxelela ba okay I'm going to start my own thing. So that's when I started to produce ke back. Nakhona ndandingekho zixelela ngoba ndizawubheka phambili because ndandithembe yena sikakhulu. Xa khona intwana yayisoloko iyandibotharisha kwakuthiwa nguney but abantu babazowaka flag. So wayisoloko iyandibotharisha ba Dax kwathi ndifuna urecorda and ke ndamjikisa 5 times eqala ureconsider ayikho lento icolayo. So ndabe ndimxela ba no man mna ndizawuyeka indaba umculo zakhe ndime kancane xala uzoyeka Dax not nike record awuzoyeka so nguye list umuntu owandipushayo in terms of producing because why what to record and then wanika at least more courage also. Okay Mr X siyabulela kakhulu so ke ngoku xa uqala ke ngokuba iproducer uqala uthini into noqala uyithenge izinto nefuneka unazo xa uproducer xa uproducer normally you need the computer into yokuqala leyo whether it's a laptop or intoni and then ujonge like i-computer yakho ukuba i-capable kangakanani for uhandlisha into ezinzima then ukhangele i-software eza kuba right for urecorder sistati sakho eso and then ufune i-USB microphone condenser microphone and then from there ujonge ke ngokuba uyakwazi na uzirecorda ngemic ne-headphones and then ukusukela up uzame ukuba ne-system at least in terms of amplifier nezibhike right start sakho as before enkosi Mr X khacela uyibambe kancinci ke Mr X ngicela awucheckishe wena secondary producer into bangaba sinazona i-messages let me start on my side ke Mr X abantu babhalile ke Miss Nceshkhaka ubhale guys hi guys yo hayi ke kumnandi sinemamele silapha eKapa nobani kanene apha uMaji ubhalile uthe wonderful and both of you hey sana niyenza into yenu utsho ke uMaji khawucheckishe wena secondary producer siba ukuthi ikhona ngolweni Extouch Radio ngusiba ke umameleyo and I hear about Mr X interview with your man and ndimamele ingoma zakho and yo hayi uyabhala dayam uyabhala ndiyakuva uba unswembu nejeni yakho hayi inhle but benifuna ubuza kwezi ngoma ezibhalele ezininzi kangaka ne ngeyiphi ubunoyiperforma namhlanje like your favorite ubunoyiperforma namhlanje Nkosi ke Okay. Khawuphendule Mr X. Enkosi Siba. So there's 2 tracks that I would love to perform mostly. Like eyokuqala ngola Have You Ever. Have You Ever is my best no matter kwenzeka ntoni because yona ngoma ndithi xa ndiyimamele ndizibone bandindawoni. Okay khakusiperformele Mr X khakusenzele manje noba kho beat noba kho ntoni siyazi usplash akekho khawenze Mr X khawushaya into zakho. Not the journey ukuba wena because Leia is more like emotional track la Have You Ever bese ndimdlalile. Okay so at least with the journey it's like look, this is the gym mawusanda ngena egemini soze bakunake nje kanjalo bengekakubona ifieldini have to work hard and make sure ukuthi uhlele ejimini because izilima zalo umhlaba zizakuhleka eklasini so it's something like that man. all right khawenza wena phayana ihands ke khoqhobisa izandla apho wow enkosi Mr X so kwezi ke ngoku ingoma uzibhalileyo lo the journey Mr X ne coming from ku mixtape yakho u Street King zeziphi mhlawumbe ingoma onazo ngoku oziproducele on your own? Normally if I can tell you the fact uqala pha ku Street King bendi producer no Splash but mostly bendi producer myself yena beniki beats then in terms of recording and mixing and mastering bendi senzela. Wow. So until now kulena ukhona ingoma ethi Journey I did it recently 2025 ngo December so bensanda ikhupha yona. Wow.
Hey, hayi Mr X. Yeah. So that's the track. Kakuyithi nje ke sive halfway ba ithini na? DJ Siko. Uyibulele ntwana. X-Touch Records. Look, this is the chain masando ngene kemini. So sebagnake nje kanjalo bengekakubona filthy. Have to work hard and make sure ukuthi uhlele ejimini. Cause lima sisahleka njenge sidumi classini. Mele ufake focus njengehumshe popita yisifuna inhliziyo encancela ungayibonakalisi. Ngoba lezi saqongo kwebhube sehlathini. So pusha nge full force kuze ungahayisi kasini. Never feel comfortable ingathulele eklasini. Ngoba siphila nama-vibe ahlale sefocusini. Lezi jongo opportunity yokubusela egroundini. Kumele uqine ungazuwele ematini. Nama-fans owatholeyo ngicela uwa-appreciate. Laba banomona uzubayeke bathethe ngoba balazi ingomso. Hlezi inkosi ikhethe. Kaloku nasenhlango imvula ihlale inethe. Hey, yo Sibas. I don't think they heard me properly, man. Wow Mr X. Hey Mr X ke guys ingwenya ke ngoku thina ke siyamazi ke guys ke Mr X ke iproducer enkulu siyambulela kakhulu. Mr X ke kule ndaba ke yo producer umculo yintoni ebalulekileyo kakhulu ngokusikhawulezile? Into ebalulekileyo xa uproduce umculo you must have a passion for it, number one lo. Okay. Because you can't do indaba producing ungena passion for yona cause iyasebenzisa kakhulu iyastraina ingqondo and then ke ngoku xa ungena passion for yona uyawuphela uyeka in any minute. Okay, Mr X xa uproduce umculo mhlambi ungabe usebenzisa isoftwares ezininzi mhlambi ukwenza mnandi ingoma nokuthini? Kumuntu oqalayo it's normally xa ufumana le isoftware leyo record iphuma ne stock plugins zayo. So uqala pha stock plugin like iphuma nazo originally kula software. Okay. So uqala pha before ufune iplugin ezingaphandle ezi more advanced because if awukwazi ezizilapha kulento isebenzisayo is pointless ba ufune because asikugcwalisa icomputer yakho uthi xa uqala record iske crash. So ngegama elinye Mr X uthi intoni kanye wethu into producer because ngoku mina ndi confused uthi uyintoni engineer kuthiwa izintoni sound engineer indaba producer indaba producer iqala kwi beat making. Okay. So wenza ibeat yazi ke naxa usenza ibeat bafuna ukucinge uze ne-ideas yoba ufuna at least lento yakho ibe njani and also kufika i-artist ifika iculele ngomlomo ithi ndifuna le beat. So nguwe funeka uze ne-craft ba le beat ifuneka isound olhlobo. So from there even nakwi-producing umuntu uyarecorda aqala uba ndifuna ingoma yami isound olhlobo. So you have to make sure even though sometimes ivoice ke zingafani. Okay, so guys niyazivela into yoproduce umculo into bangaba ufuneka ube ne-skill ube nendlebe for umculo and uzazi i-softwares ukwazi usebenzisa i-computer ukwazi uklina i-voice. Guys ngegama elinye kuthiwa ke wenza i-sound engineering. Ngicela ucheckishe apho wethu bazikhona i-voice notes ngicela ubambe kancinci wethu Mr X. Mandibulise mandicela uPaul mandikezelwa ukungena i-Wi-Fi ukwazi ungena kodwa ke uba sekhontuba lokubuza umbuzo Mr Xaro angathini nokucebisa abantu abawuthandayo lo mculo abafumana i-challenges ukuthi into negcina yena kwazi ukuthi ahlale ixesha elingaka ewenza lo mculo. Okay Mr X khawukho siphendulele ke apho kumphulaphuli enkosi mphulaphuli kuba nomphulaphuli nguJeff. Okay, ngomnye wabasasazi bethu. Wow, uJeff nguye ke ukubuzayo Mr Jeff Usilele. Okay Mr Jeff, ndiyabulela ngombuzo wakho. So i-answer ithi into iqala kuwe before iphume ngaphandle. So if ufuna lento yakho uyenza ufuneka iqale ithandwe nguwe iphilise wena before uyenzela abanye abantu because xa uza kwenza into engaphilisi wena is pointless ba wenzela abantu ube wena ungena passion yayo
and ungayifili lento yenzayo. Wow siyabulela Mr X ezibaphofu mna ndingunande umculo wakho ndiyawazi kuba ndihlala nawe apha e-studio and ke sometimes ndibakhona xa wenza umculo xa urecorda naxa mhlambi ke uproducer. Siyabulela Mr X, I hope uphendulekile ke Mr Jeff. Mr X inintsi into ngawe ixesha lincinci so ndicela ukuleqa nje kancinci because ngoku seyingu 3 o'clock. Siyayazi mos ngokuba silapha X-Touch Radio and u-X-Touch Radio yi-initiative yakho as well. Yes. Ukushwankathela yonke lento le journey yakho from uba ube yi-artist ube yi-producer yintoni ekubangela uba mawuqale i-radio station u-X-Touch Radio? Okay, so into endenze ndiqale X-Touch Radio, as we all know singabantu abenza art kuba i-radios ezinkulu like ezi-commercial ezifana nomhlobo wenene, True FM, like Metro FM, zinoxanduva kakhulu lokuba zidlale i-local artist because zi-overcome zi-commercial artist as international. So ndaqomba at least kubantu abangakwaziyo ukufikelela phaa kweziya ii-radio zinkulu masincedisane nazo ukuze at least ne-local talent ivakale ebantwini. Wow guys, nisivele ke uMr X-Touch into bangaba uthi i-reason yoba makayiqale le radio station ke ka X-Touch Radio kukupromoter i-local artist. Nam ke ndingunande ndiyayazi into bangaba ndiyipati X-Touch Radio ngenene nangenyaniso ndiyayingqina loo nto because apho uMr X akhoyo guys baninzi abantu abaproducileyo and baninzi abantu abenzele umculo kule ndawo sikuyo ke apha eGqeberha. Ezibanditshilo ke guys uMr X uyaziwa all over eSouth Africa, even na across the borders komazim nakwezinye indawo zininzi kakhulu iartists zakhe. Thank you to i-technology. Siyabulela kakhulu ke Mr X ngejourney yakho noba nathi e-studio noba ngaba usibekezele. Mr X ke mhlawumbi njengoba naye sebuzile ke uMr Jeff ke ungathi mhlawumbi amaphethelo mhlambi xa uyiququmbela nawe ungathini mhlambi xa uyishwankathela yonke into yakho apha e-studio from your being an artist, being a producer, being usostishi today ongu X-Touch? Okay, ndithanda ukuthi kwi-upcoming artist isikakhulu vukuzenzele. You don't have to depend in order ube ngumntu. Into yiqale ngokincinci abantu bazakuhleka. You have to accept ezo zinto ezo abantu bazakuhleka bakumokhe bakubize ngento yonke. Focus, that's the only thing I can say. Put focus kwinto yakho ubeke i-aim uzazi ba lento ngexesha elithile ndifuna ibe sendaweni ethile. Wow, thank you Mr X ke. Hey guys siyabulela kakhulu. Ngaba ngabe mhlawumbe ukhona omnye umuntu onombuzo mhlawumbe ufuna ubuza Mr X? Ukhona uBenz ke uyabuza ke kuwe Mr X, which song was your least favorite song to produce? As I said, my favorite track to produce, it was Have You Ever. The least favorite eyona yona oqonda bangathi hayi lena enjoy. Yeah, ephuma kum Have You Ever will always be number 1. Ongayithandiyo ngeyiphi mhlawumbe uqonda bakhange enjoy kakhulu lena uyiproducer? Ingoma engakhange ndiyithande kakhulu neproducer Welcome to My Party. I still want to do Welcome to My Party again imredo because sampling yalapha eMzansi but ikhalela ezantsi ndazama uyiperforma seyikhalela ezantsi. I was so sad kuba ayiyo lento bendi expectile but ndizawuyenza cause la ngoma xa ndivisa abantu bayithanda kakhulu. Wow guys ndiyayazi le ngoma because ndiyakhumbula ndandikhe ndenza something online ndayifaka la ngoma ka Mr X ethi Welcome to My Party. It is a really party song. Mr X uyakwazi ke ngoku na ubhukishwa uhambe uyoperforma because ngathi ndive amarhene into ba okay waya nasemthatha waya nakwezinye indawo uyakwazi abantu ukucela uyakwazi mhlawumbe ubhukishwa for into bangaba uyoperform ezindaweni? Yes, it doesn't matter about what kind of event. Ndiyakwazi ubhukishwa ndizoperforma but ke xa ndiperforma ungalindela nezililo because into endisithethayo ziyakwazi ukuchukumisa emphefumulweni. So it's 064 533
64. And also kwi-email it's officialexaro@gmail.com. Wow guys, Mr X Touch ke niyamazi ke niyamfollowisha, nimfollowishe, ni spread guys kunye ne link zethu apha X Touch Radio ku Facebook, ku TikTok nakuzo zonke ke guys platforms. Mr X last umculo wakho ukhona kweziphi i-platforms? Ngabe mhlawumbe siyakwazi umfumana kwi social platforms, ku online platforms ngeziphi? Okay, so ungaya ku Google usearch official Exaro. So it's official Exaro bhalwe hlobo, it's EXARO. Okay. So uzambona pha and then kuzawulandela zininzi YouTube, Sound Audio Mac, Yes. SoundCloud, Yes. and also ku Spotify ukhona official Exaro. Wow, siyabulela Mr X. Guys, Mr X unayo nengoma ke pha ku Facebook ethi ke The Journey. Xa usenza i-reels zazimbini ke phofu, ingathi yayisithi The Journey, enye yayisithi I Love You. Xa wenza i-reels ke ubukwazi uyisebenzisa ke. Mna ke mntu ke umazi Mr X ndiyisebenzisa kakhulu guys xa ndipromote i-content yam, ndisebenzisa ilongoma ka Mr X. Mlandeleni ke guys Mr X kwi socials zethu ke kwi platforms zethu, niyamazi ke ngu-official Exaro, nilandele no X Touch Radio no X Touch Records. Mr X sicela ukusidlalele ke ingoma yakho yokugqibela ethi I Love You. Leyo ke yi-question yelinye ixesha. Bye bye. Kulandela ke guys ke Unwinding Sundays, uMarvin noSiba sebengxangile. Xolweni baphulaphuli, ndithathe ixesha elininzi. Have a blessed Sunday. Kasidlalele Mr X. Bye. Okay, hayi ke popa yini ngosi kakhulu kubaphulaphuli, ndibulela nabo ke bathe bathatha inxaxheba yokuba banibuze imibuzo. Enkosi. But when I think of you, I long to feel your touch. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. Let me keep it short and simple, baby. I appreciate you after what I've been through. You were there when I needed you. No one will come in between, cause love takes two. You're my ride or die. I will always be there for you. Baby, this big is how much I love you. I'm your Asha, you my Alicia, baby, you my boo. For me to reach this level, baby, usasami sad. In this love like a champagne, I can't celebrate without you. Or tell you Wilson Mondo, cause it's stronger than the beer. I'm so emotionally, let me try to paint this picture. If love was a song, you will be my beautiful teacher. Let's love the thing together, just staring the gear. Your love's like waterfalls, it's so crystal clear. You must hurry and make it when baby, come closer. You my Santa, I'm your reindeer. Baby, come closer. You my Santa, I'm your reindeer. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. Wafikele out imqhuqhwazwe susuthulu njengefeather dust. Abantu bathetha beshwabube sithi sizwe last, check where we are. Namhlanje uthando sel master bafuna recipe isetotini, cause you're my lucky star. I'll always by your side njengeganja kurasta. You my engineer, in my heart you bring perfection. Your love's like a disease, flood my heart like infection. With your pure heart you bring that gold reflection. You're my GPS, your heart is my destination. Your heart is my home, and the thing by the mention. If love was a candle, you the matches to bring the light onto the heartaches of the past. Goodbye, the days are gone, baby, you my sunshine. You got that beauty of a dawn. Bending home, put you pa, but to turn on to a sweet consangaboni ngason. To tell the fact to always spot on sangaboni ngason. To tell the fact to always spot on. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. X Touch, man.